Tigasat. Napalabas, bayat ti panagmaneho ni Ariela, nakita na ni Monray iti igid ti kalsada. Sinardengan na daytoy, ngem idi nakita ti baro, nagdardaras ngay madayo, kat intarayan nan ti inana. Kabayatan na, iti kaadda ni Malyong iti farm ti amo na, imawag ni Ibing kat nakunana nga asideglaeng ti balayda iti ayan ti lakay. Napan nga rod ti baket iti ayan ni Malyong kat nagsarsarita dagitoy. Adda na ibaga ni Ibing iti lakay nga amam na ti amo na nga akinkuko iti farm ken iti restaurant. Ngem iti palutputen ni Malyong naglibak ti baket. Nakunana nga awan kanumet ti imbagbagana. Iti sabali a bangir, simmalog manen ni Cleopatra iti kabakiran. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Tigasat. Ay nako, ang dami talagang pera to. Ay, nagmayat ko kung pera ko lahat ito. Ay nako, yayaman na ako, ano kaskasano. Ay, parang ayaw ko nang irimit kay Sir Rocco itong kwarta. Ha? Kung itatakbo ko ito, yayaman na ako. Pwede na akong mamuhunan ng negosyo. Magtago na lang ako, ano kaskasano. Ay, itaray ko na ata itong pera. Hindi na ako babalik sa kabakiran. Ilako ko na rin ang kabalyo ko. Si Sir Rocco? I-cancel ko nga ta ang tawag niya. Ay naku, gusto kong itara itong pera. Pero, wag muna. Hello, Sir Rocco? Hello, Cleopatra. Mamanlaso ka diti bangir a kalsada. At aak dito Makit-kita kay tayan mo ita. Ay, oo nga. Nandoon ka sa bangir na kalsada, Sir Rocco. Ay, ano ba naman dayta? Ay, atagos. May ka dito yan. Bye. Oo, bye, Sir Rocco. Talaga asigurista dayta a tao. Umay nan alaan, tinaglakwak. Ano ba naman yan? Ay, buti na lang, hindi ko pa'y tinakbo itong kwarta. Makapasunod na talaga ti kastoy. Awan man ni mami diti mansyon. Agmay saak laang ditoy. Awan babaunan, awan aminan. Awan maibaon nga agluto, agdalos ka naglaba. Aha. Awagak man gayam ni Monray. Adeta. Di na matsungbatan ti awag ko. Apay nga ta. Anya nga ta ti aramidon day at tao. Ninanapan niyang ti awagak. Adeta. Hello, Ma'am Angeli. Hello! Sa dino tayan ni Monray, nana? Ay kwa. Kasla damag kumet nga day di balay damalyong, ma'am. Apay nga rod adi na sungsung-batan ti awag ko. Ay, jak amu, ma'am. Amangan numakumikom. Anya kumamot ti pakakumiko man ti kasken kwa na ngay? Adan sa trabaho na, ma'am. Anya man na trabaho? Mapan kay ti ayan na. Ibagam nga agsublin diti mansyon. Anya? Ibagam tapag subsubli akon diti mansyon. Ay kwa. Wan ko namot Sige, ma'am. No, kayat na Basta pilitam. Ha? Kasapulak ni Monray. Sige nga rod, ma'am.
Ibagak to. Mapan ka itan! Kasaritam itan! Bye! Saan, nana? Jak itulok nga agsublimanan ni Monray, ije mansyon. Jak palubusan ang mapan ijay. Kastamot laang ti ibagak ken kuana, anaya. Kalpasan a pinapanaw da. Pagsubyan damanan. Uray siyak, jak metla palubusan ni Monray no bilang laeng balasang ko. Awan payla siguro tinasapulan da kasukat yu kinitatang. Iso nga ayaban damanan ni Monray. Ay, ti ko namkit day. Ayabanda, tapno alilaan damanan. Kasta ti amok. Sigurado day tanana. Iso atulungan tayo kuman ni Monray. Wen, di ka madanagan. Tumulong ka makipagbantay ken kuana. Tama nga no makita dakat pilitan da nga agsubliman ng ije mansyon. Delikado no mapasamak ti kasta. Ta sigurado akakaasin tumanen iti pamayanda. Makapasuron ti kastoy. Oh, apay manen, Angeli. Kasano? Awan pa'y maibaon mo't dito mansyon. Kitaan nyo man ti o nagkanruar ti mansyon. Agkaiwarati nagduduma kagawaan. Makapasikur ti kastoy abiyag. No kayat mo, di si kapay lang tagdalos dito mansyon, iha. Tatangdanan ka. Pakpakawan mo't Siyak ti pagbalinan nyo ababaonan? Oo, nay kayo mo't tan. Awan pa'y nga ron ti maala ababaunan. Jak pa'y nasango tinapan iti agency a pangalaak iti babaunan. Pagsublin nyo ni Monray dito mansyon. Anya? Naimbagday jay, tauray saan nyo aswelduan. Kan natulnog ang maibaon-baon. Oh, saanan? Sakit lang ti ulo dayjay. Maistresak no kabalay ko dayjay amon re. Ngam, kasano nga rudan? Sige. Bayam, tamangala akto iti babaunan. Saan yun nga ibayag, mami, Mangala kayo iti kabiitan na panawan. Please, mami. Oh, ato iti sweldom, Cleopatra. Salamat, Sir Rocco. Kaya't kumusta? Nanayunan ka diti bayer? Ay, oo, Kaya nga dumami ang naglakwan ko. Aglalaok na kasi yung mga customer. May lakay, bakat, balasang, baro, ubing at iba pa. Very good, Cleopatra. Kasta ti kayat ko. No nalaing kang agsapol iti bayer, manayunan ti umentum kanyak. Ay, nayunam nga ron ang pera ko, Oo naman. Sabali ti sweldom, sabali matitip mo. Ha? Oh, adto'y Cleopatra. Ay, salamat, Sir Rocco. Ang bait-bait mo talaga. Wen, Cleopatra. Galantiha ka mang iti kwarta. Basta nalaing ka mo ta sumapol iti customer. Ay, oo, nalaka lamang yan. Doon kasi ako sa Facebook naghahanap ng customer. Marami akong customer sa Facebook. Very good, Cleopatra. Kasta ti kayat ko. Ala, intapay mangan, saka agsubli dyan kabakiran. Ay, Sir Rocco, parang gusto ko namang magbakasyon sa amin. Cleopatra, saan pa nga ita? Saka na yung baka-bakasyon na yan, ha? Ay, Ang mga numabayagan kay Jay, kat amumbat nga do pa'y tagor ura a customer mo. Saan ka di? ay oo nga. Asikas mong pa'y dagiti bayar ta, okay? Makauray ti bakasyon. Tanadan ton ti waya. Uray ko yugan kanto. Ta itulod kay ti lugaryo, Cleopatra. Ay, o sige. Ikaw ang bahala, Sir Rocco. Apay, Sir Samuel. Ay, kumusta ako, Nam? Ay, kastilata. Balasang lata. Mayat ti ag bakasyon, tamarelax mo ti panunot. Kurang aron ti bakasyon ko. Bitain, manulangal daw.
Mayat ti agbakasyon, tarakan da kadagiti lalakay. O may dakat armonan ni balay may. Anya, mangan kamanan. Ay sos, kalkalpas mo laanangan, Sir Samuel. Agungat ni Panyang no masobra am timangan. Ay saan nga rod amabalin amangan ka? Takalkalpas mo laanangan itay. Mahay blood ka no aduti ka nem, Sir Samuel. Ha? Ay, agwingiwing ka. Anya ay ti ibagbagam, Sir Samuel. Jack Magets. Ah! Makiasawa akon kunam. Ay! Ay, konaklakit na niya ibagbagamon. Angam, saan pa, Sir Samuel? Awan pa iti panunot ko na ita. Dumteng tulat na ita kanita. Saan pa nga itata? Nariga, ti agdardarasudaws. Ala, umay kataag exercise tamanan, Sir Samuel. Sambutan ta ti agpainay ta na sa papay. Intay jay paraangan, Sir Samuel. Kumusta, Marino? Ay na, kasi ni Apo Madam Ariela, nasayatak mutlat ta. Napigsak pa kun sa anak ngagsaksakay. Saan asikatikum kumusta, ek? Ti inapit yo apagay, ti ibagbaga. Ay kwa. Ay, basit nga rod manun tinaapit ita, madam. Di mat imbagakan ka bumawi ka ita pa nag-aapit. Apay, binaybayam dagiti mulam. Ha! Laglagi pa, Marino. Amin akinid daw mo ang maaramat para iti panagmulam iti pagay, impaay ko amin. Dagiti abuno kan pag-spray, inted ko amin. Kwa, pasensyakan madam. Inaramid ko ti amin akabailak. Saan mo't nga ron amalapdan ti idadatang tinapig sa abagyo, no kwa? Nalaing ka nga agpalusot, Marino. Ni saan mo't madam? No kasta matla ka na yun. Nasaysaya at no ilakok laangan ti sanikwak ditoy. Tamabaybay ang matlaang. Kat no aramidak ti kasta. Ha! Mapukawan kamutan iti trabaho, Marino. Anya? Iti kabayag kun ang makisugsugal. Ad-ado nga amang ti panakaabak ko. Ngam ti panangabak ko. Namindwalaeng nga napadasak tinangabak. Adun tinaksay ti kwarta kiti bangko. Kasapay kimapoy ti kita dagiti sanikwak ijay probinsya. Mami! Anya kamutan, Angeli? Mangkikiktot ka! Naglaka kayo mo tan ang makigkigtot, Mami. Apay ngamin na basta sumrag kalatan dito'y siledmi. Di ka payag tuktok mat. Nakalukat mat ngamin tiri daw ti siledyo. Pasbuk mo tag-igaman nyo, Mami. Nan, Ay, taak saan? Di mo pakibiyangan daytoy. dakas ka din o kitaak, Mami. Personal ako kwak daytoy. Iso di mo pakibiyangan. Apay nga rod ang nagsanay kayo, Mami. Bimasit nga rodan ti kwartak, Angeli. Apay, impaabak yo iti sugal?
Ala, mami, isardeng yun ti panagsugsugalyo. Naadik kayo nga minen, nga uray kanayon kayo ang maabak, agsugal kayo latta. Nagloko kan, Angeli. Katno si katinang sugsog kanyak ididamo nga agsugal. Ita, ibagamkit din ti kasta. Wan, ngam common sense matan mami. No namin adon naabak kayo, huston isardeng yun. Kayat kumat nga rod ti sumubot. Wan, ngam gapoy ti kasusubot yo, maibibusan ti kwartayo. Angam, sa bagay, ado pa'y matkit diti sa nikuhak. Saan, basta maibos ti kwarta. Wan, ngam saan mapupuutan ti kwarta ita, mami? Amangan no agbalaw kayon to kat naibus gaya man ti kwartayo. Ano maibos ti kwartak iti bangko? Di mangila ko ak kadagiti sa nikuhak. Ado ti sa nikuhak, Angeli. Isardan nyo ket din ti agsugal. No kayat yo, ada sa bali pangipanan tayo ti kwartayo. Agdoble ti kwartayo ijay. Sigurado nga awan abak yo iti dayjay, mami. Sa dino, Angeli. Kan, kasano day ta? Nagdordorpel. Sino nga tatay ta? Anyot masapul yaw? Ngay bang nga oras mo, sir? Siyak nilablay. Love for sure. Anyat masapul mo? Asino ti bagat nga agnagan iti lovely? Gagayem, diyo liway na dinggen tituloy tinobela tayo anapalwan. Tigasa. Tigasat. Napalabas, dandani na sulisog ni Cleopatra anang itaray iti kwarta a koleksyon na. Ngam nakapanunot metlaang daytoy, iso nga inted na metlaang kiniroko tinasao a kwarta. Kabayatan na, nasuron met ni Angeli gaputawan ti baonen na iti mansyon. Iso anak ko na kini Ariela apagsublyan dalaengen ni Monray. Ngam saan nga manugot ti inana. Iti ipapan ni Ariela iti probinsya, inungtan na ti katalik na nga agnagan iti Marino. Gapo tabasit manen tinaapit nga irik. Iti mansyon, adda nagdoorbell iti gate, ket linukatan ni Rocco. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapolwan. Tigasa. Anyot masapul mo? Ngay bang nga oras mo, sir? Siyak nilablay. Love for sure. Anyat masapul mo? Umayak kumagaplay ababaw ninyo, sir. Ay, sana bakit ti kasapulan may ababawnan? Sweetie pie. Romwara. Ne. Sino day ta? Umay ka na agaplay ababawnan, Ariela. Ngayon bagak nga ubing ti kasapulan ta ababawnan. Diyak kayat ti ubing ababaunan. Manang. Iti kasta nga edad mo, kabaalampay ayate agtrabaho. Ay, ma'am! Napigsaak pa'y, ma'am! Ala, pastra ka, tapalot putak, Rocco. Anya, ngam Ariela. Basta pastra ka, tasyak ti makaamukan ko na. Ola, sumrakan, manang. Anyat nagan mo itayan. Lovely, ma'am. Love for sure. Madam, kunam kanyak. Jak kayat ti ma'am. Tagpadamot la day ta, ma'am. Madam kan, ma'am, kat may maysa. Basta madam ti kayat ko. Taiso tinakairwamak nga awag da kanyak. Aguray ka. Lovely tinagan mo, kunam. Ma'am. Madam. Lovely.
Love, for sure. Awan la ka din ti sabali anagan? Lovely? Bakbakatan kan, ngam lovely tinagan mo? Anya ti husto anagan mo? Lovely nga road, madam. Love, ti Berngas ko. Abaliwam tinagan mo. Napimpintas kat tinagan mo ababaunanan ngam siyak nga amom. Ha, baliwan ta. Diyak kaya ti lovely ayawag ko kan ka. Labing laengan, wano labang no iso. Anya ka matan, Ariela. Nangala kay ti babaunan. Bakit manan? Iso nga rod ti kayat ko, Roko. Tay kumaubing tapno siguradong agpaot dito mansion. Bakit anday di Ariela? Nakapsutan nagtrabaho. Ay na, no kumapsot to, di mga alak manan iti kasukat na. Saan mo nga am mo day di bakit? Kasanon no ka manggayam ta akyat bahay kang? Unon niya pa'y di ta sindikato. Ay naroko, bakit anday jay? Imposible matakamang tiakyat bahay gang Sana na makauli iti balay nga agtakaw day jay. Tabakutan, nakapsutan. Akyat bahay gang nga ibagbagamot. Kan may sa, adda awit na abayo data. Barangay clearance kan police clearance na. Adumat ngamin di tati ubing ababaunan. Ngam no apay abag... Ngarod kayat ti ubing ababaunan, Roko. Day tantumot ngamin. Tapagimunam amin ultimo Ay babaunan. saan? Sa anak nga agimon. Basta narigat ti balasang ababaunan. Tano makiasawa. Di pumanaw tumatlaan. Nanalabang, at ipay ti malabaan, pasensya kan tanaor nung tilabada mi dito mansyon. Wan, okay lang, ma'am. Ngam lovely tinagan ko, ma'am. Saan alabang? Ha? Labang matimbaga ni mami anagan nyo, nana. Anya nga rod? Lovely, ma'am. Love, ti Berngas ko. Anya? Sige. Nana lovely no iso. Basta laba am amin dagita, ha? Sige, tayo nakpay akasan dagiti kortina iti siled. Laba am amin dagijay. Ha? Ay, itay pa'y labunag itilalabaan ti amak. Sa nga bantayan ti malaban. Ay, saus. Ay, sumalog ti pigsak. Ano kastoy laang? Labang, Ah, payag luto. Tamabisin kami. ha? Ay, uwan, madam. Ay, panawak pa'y lang arod at ilalabak ditaw. Umay ka man dito, itati paramid ko. Ha? Ay, uwan, sir. Mabit lang. Ay, Umay ah. matulungan ang mga wit ka dagiti malabaan. ay, saus. Tagsan! Ay, anyamot na dagita nga ama. Talaga ka di akastada. Nalipatan dan samot amay may sa tibabaw nanda. Ay, grabe mo't gayam dagita nga amaw. Kumusta kan, Sir Samuel? Awan ka di matlaang tinasakit amarik nami ti bagim? Okay nga rod. Nasayaat no kasta. Anyat ko nam, sir. Nagkiduman. Naala, maturog ka pa'y nga road, sir, Ay, dakkelan tinagbaliwan na. Nupay adulat ta dagiti saan amaawatan nga ipagbagana. Ay, sapay kumatag tultulo yun ti panagimbag na. Aramid ti amin akabailak. Tapno matulungak nga gimbag. Sapay lako ba?
matad da ti pagbanagan ti panagpapaagas ko kankwana. Anyaman nga tantibagbagan ni Sir Samuel ay Anya dayjay aya, Sir Samuel. Agsangsangit sabot. Ay, Sir, anyat ibagbagam. Agkan kanta ka kaday, Sir Samuel. Mayat italamang kong agdaydayang ka. Mayat sakit iti aldaw mo ita, Sir Samuel. Ala, mayat ti kasta. Tapno ma-exercise ti karabuko mo. Anya, jak maawatan, sir. Ay, maawata kon. Kayat mo ti ag video, okay? Ay, inton, ano nan anayon ti panagimbag mo, Sir Samuel? Wen, ag video okay kanto no naimbag kan. Inton makabalikas kan iti hustaw, Sir Samuel. Kumusta ti trabaho yun, Tantang? Saan kayo amarigatan? Saan ay nawaw? Biri sila hindi ay. Sana trabaho ta ginaway nawaw. Ay ayam kunti jay. Ngam numarik nayo adiyon kabailan tag trabaho. Agsardeng kayon. Saan kayo matabaybay angkat? Ay nawaw. Saan ang nadagsan ti trabaho kung naklangaro din anak kaw? Nang ro nakitlinawas ti panagswildaw kay nawaw. Dakdakil pa iti swildo kijay ang idinagtrabaho kijay mansyaw na inawaw. Tatang. Ang amam anaya ay nawaw. Impakita ni Monre ti swildo na kanya. Ha? Nagdakil gayam ti itida swildo na anak kaw ay nawaw. Anya? Wen anaya, naglaka ti trabaho na. Asistaran na lang dagiti customer asumrag iti restaurant. Ngam kasjay ti kadakil ti swildo na ay nawaw. Kasta aya. Wine, ay, padasik to man nakasaritan ni Sir Dominador ay nawaw. Tano mabalain, dua kamin kin ni Monre ang mga sister kadagiti customer. Tapno tumakil met ti swildo ka ay nawaw. Dakdakil ngamin niya amang ti swildo ni Monre ngam siya kanakaw ay nawaw. Ay natatang. Ang mga numaasyan ti amo yukin ni Monre, Jaklam mo, saan mi pa'y mo't nakikita kin ni Monre ti amo, may? Kasano kumamaasyan kan kuha na ngay anak kaw ay nawaw. Nay, apay nga itakalayang asumangpay, klipatra. Traffic kasi, eh. Anya kumamot ti pagtrapikam dito'y kabakiran nga. Ay nako, doon sa ili. Traffic doon. Kay, anya nagturugam idirabi ay. Ay syempre, nag-transient na ako. Sino ti kadwam? Ay wala, mag-isa lang ako. Ay, jak kayat ngololbudan na, klipatra. Ha? Hindi naman ako nag-goalbad, balik ko? Ha? Wala kang karapatang mangbugbog ka sa akin, baliko? Laglagipin mo? Hindi mo ako pinakain, idubing pa ako? Hindi mo pa ako jowa? Hindi mo ako kabkabagyan? At higit sa lahat, hindi mo ako asawa? Oy! Pero kabalay kita. Oo! Pero ako ang boss mo ditoy! Na, Ako nga dapat ang magbugkaw sa'yo, eh! anya? Kaya't mo, tay sumbong kita kay Sir Rocco? Wah. Hay, tandaan mo! Lahat ng sasabihin ko kay Sir Rocco, approve lahat sa kanya. Kasi, ako ang nagpapayaman sa kanya. Ha? Anyat kayak mo asawan, klipatra. Ha? Ay, basta! Malaki ang naitutulong ko kani Sir Rocco.
Dakkel ang utang niya sa akin. Dakkel na naimbag anakam. Kaya sunod-sunuran si Sir Rocco sa akin. Ha? Kung sabihin kong parusahan ka niya, gagawin niya yan, baliko. Anya! Ni Cleopatra. Hello, Cleopatra. Hello, Sir Rocco? Bagbagaan mo nga si ulitag mo? Apay. At nagaditi inaramid na ken ka, Cleopatra? Saan matkit di a big deal? Pero binugkawan niya ako? Anya? Kaslasig siguro ang mangbugbog ka sa akin. Feeling naman kasi niya, asawa niya ako. Anya? Lahat na lang naggagawin ko, pakibiyangan niya. Wala na akong freedom dito, sa Rocco. Ala, baybayam ta kasaritak to, Cleopatra. Dapat lang sa Rocco. Ta kung hindi siya magbaliw, lalayas na lang ako dito. Di ka madanagan, Cleopatra. Bagbagak to ni ulit agbalik ko. Pasensya amla kumaitan. O anya, nakapanunot kayon, mami? Jack nga rod makadesisyon, Anjali iha. Ay sos, awan ti rombang apagduaduan nyo. Tagayam ko ti akin kuko, iti day di akumpanya. Agam amangan numawaldas lang ti kwartak ijay. Saan nga rod, mami? Adapay nga rod gayam ko anang i-invest iti kwarta na ijay. Nagtriple. Anya, Imado ti negosyo na. Imado ti lugan na, kanda dumapay. kasta ka di. Wan, mami. Iso asigikit di. Kuyogan kayo, tamapan tayo ijay. May mayatan ijay apang i-investan nyo iti kwartayo. Nakasigurado kayo. Saan akas iti day nga online gambling. Maibus ti kwartayo dita. No saan nyo alin niya dayta, panawan yun, mami. Isapulyo iti sabali. Sige, Anjali. Ngamne, pangaasim tadinak irubo. Saan, mami? Agtalag kayo kadi kanyak. Siyak ti makaammo. Panyag! Basta di tangay, anyat madamag. Ay nawaw. At nakasarsarita ni Panyang iti silpon. Ano sampay laan dagiti among. Ha? Kasta talaga ti ugali dati ta mansyon. Mansyon? Ay nawaw. Sino nga tati kasarsarita na iti cellphone? Asino ti kasarsarita ni Panyang iti cellphone? Gagayem, di uliway na dinggen tituloy ti nobela tayo anapolwan. Ti Gasa. Nobela ni Jenna Almoite Diaz. Ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bulyeser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Ti Gasa. Agyaman kami itingkay panang tarabay.